Piro ge? Piro ge? Nara yang supirnya mana? Piro. Wah, susu karpel. Apa ya? Belum jelas, masih aduh Raden. Karpel ya. Kobra. Tulisannya. Ya. Ngeri. Bukan makan keringet bengen. Zaman dulu juga saya pernah ngojek, rebutan penumpang di bis. Lagi daun dongol man kene ada lu metu belok nyapa barang kan wis nyapa nih gruang mantap ada nanang Dimas balik bang. Stay pro nanang Dimas.